Y manera cu december habri e union familiar ta bira mas fuerte. Y pa nos di Team Djesinco tambe nos ta ripara esey. Sigur Wel, si. un di e actividadnan cu ta trece famia hunto den un ambiente navideño sigur ta e Ciudad di Pasco cu señor Frido Maduro ta Maduro. arma pa mas cu dies Sigur cu aña si. caba. Bos ta corda cu tur aña nos ta haci algo special pasobra cu tin un famia cu aki na Tanki Leendert cu ta traha nan Christmas stone completamente y nos ta invita boso pa bishita nan. Wel, e ta in the making. Nos ta dentro di december, e ta in the making ya. Tur caha ta afo, tur e cas ta mira e cantidad di casnan cu mester wordo buta ainda. E tur e poppetjesnan, tur e hendenan, tur e participantenan di e Christmas stone tambe ta afo. Esaki ta con Promé ke keda kla, e Christmas ta mustra. Ku un kreatividat enorme i diferente, señor Maduro i su famia ta kompartí tur aña parti di nan kas ku henter Aruba i turista ku ta bishitá nos den e temporada di fin di aña. Keda pendiente pasobra ku despues nos ta bai kombersá den otro riba otro dia nos mas serka nos ta kombersá ku señor Frido Maduro ken ta bai duna nos detaye di e Christmas Town dje aña aki i di bèrdat e ta fabuloso un biaha mas e ta mas grandi tin mas kas tin algun kambionan klaro ku ta hopi interesante pero nos e papia ku señor Maduro mes por konta bosnan tur detaye di e Christmas Town ok sin falta ami ta bai yuda nan kabi dekorá boso ker mi por? Ba wak. Wel, den e siguiente programa di E Regalo lo por mira un poco mas di e obra aki cu lo habri su porta pa publico djasabra awor y ta situa na Tanki Leendert. E cas ta situa riba e camina di RCA pa Tanki Leendert net prome cu bo yega e rotonde, Ronnie. Bo ta bay na bo man robes, bo ta haya e cas, bo ta mira e cas di bia, tin luz di pafo caba, pues entrada ta gratis y sigur ta algo cu un y tur e grandi y e chikito lo por No, lo gosa di mira. Sigur cu si, e ta un arte tremendo cu nan ta nan ta desplegá Y hopi einan. dedicacion, paso Ki? cada un di e Hopi trabou. e piesanan ta chikito pues, pero algo sigur hopi bunita. Sigur cu si.